akken teẓram, neẓẓed akk tura azemmur ajdid. Hatah. Azul fell-awen ay igad i ɣ-ittabaɛen. Ass-agi-ni bɣiɣ kan ad farṣeɣ yid-wen tagnit, ad wen-id-sekneɣ amek i nxeddem aɣrum n bibras. Hatah, ssardeɣ-t irkel. Gezmeɣ-t d amectiṭuḥ, hatah, ad t-gezmem d amectiṭuḥ, hatah. Axaṭer llan wid i t-iẓẓaden, nekkini ur bɣiɣ ara ad t-ẓḍeɣ. Bɣiɣ kan ad t-xedmeɣ traditionnel-nneɣ. Yerna lǧiha-nneɣ ur t-nxeddem ara. Deg At Yesɛed, lǧiha n At Ɣebri, ur xeddmen ara. Nekkini a taddart-iw, ahat Tbuɛḍa neɣ ahat Ccerf akk ahat xeddmen-t. Nekkini deg At Yesɛed ur nxeddem ara wagi n bibras. Bibras-agi-ni, ntett-it akkenni, d awan-agi-ni, qerriḥ. Mi meɛna, nekkini, tin ssneɣ akk, ssneɣ akk lɛerc akk nniḍen, mzant-iyi-d amek i t-xeddmen. Tura bibras-agi-ni, ma tebɣamt ad tesxeḍzemt aqeddid, taqeṭṭiḍt n uqeddid, tin akken ara d-wazan Malḥa, d acu-t wass-nni. Ma tebɣam ad s-ternum ifettuzen azeggaɣ, win iḥemmlen teqreḥ, ad ten-yerwi akk akkenni, ad ten-id-yeg. Nekkini bɣiɣ kan ad d-yeddu, bɣiɣ kan ad ǧǧeɣ lgu-agi n bibras. Ihi tebɛewt-iyi-d ar ticki. Atan ihi, ayetma, ayessetma, atan tura, amek i s-qqaren bibras-nni, atan xedmeɣ-t akk d amecṭuḥ, ddzeɣ-t irkel, xedmeɣ-as ciṭuḥ kan akka n zzit, ciṭuḥ kan n zzit, axaṭer i zzit i ara t-nečč, ciṭuḥ n lemleḥ, atan xedmeɣ-as awren n yirden, ma ur tesɛim ara awren n yirden, maɛlic, xedmet-as awren n ssmid. Tura ad ɛeddiɣ ad t-id-greɣ d taḥnunt, ad wen-t-id-sekneɣ mi ara yeww. Hatan ihi a wdadi, ay agad i ɣ-yettabaɛen. Hatan aɣrum n bibras yewwa, yeḥma. Hatah amek i t-ttetten. Ɣef wayagi wen-id-nniɣ zgelli ur sxeddmut ara zzit. Hatah, bac akkenni ad teččem s zzit. Ma akken teẓram neẓḍ-d akk tura azemmur ajdid. Hatah. Ini-as ṭaɛa Ṛebbi win ihda Ṛebbi, hatah. Am ṛṛeḥma, tura truḥem ar lexza, ad d-tawim akk tiḥcicin, tifat, lhant, tarirast, tansawt, amerɣennis, amek i s-qqaren, amek i sent-qqaren, timcac, neqqar diɣenni zizdmut, amek akken i s-qqaren, zizdmun, kul taḥcict nxeddem-itt-id akk d tameqfult, mačči i weɣrum. I weɣrum, ḥaca bibras, acedduq, ma taḥcict ad tt-negzem akk, ad tt-nesseksu d zzit d tebṣelt. Ya ḥesra ya zik-nni. Ihi, a wen-ǧǧeɣ zehna, a wen-rnuɣ tazwit, amenɛac.